na tsengata se di tlo di bala mareka kgalo ya bohlano ke qala ka temana ya pele ke tla fela temana ya 13. Mark chapter number 5, reading from verse number 1 to verse number 13. Ena le mantswe ana iri yaba ba fihla mosewane wa lewatle naheng ya ba Genesarete a re a sa tswa sekepaneng go bua ka morena Jesu motho ya nang le moya o ditshila ya tswang mabitleng a phakisa a mo kgahlanyetsa ona a dula mabitleng mme go ne go se motho ya tsebang go mo tlama le ha e le ka mahlahlela gobane ona sa ile a tlangwa hangata ka ditshepi le ka mahlahlela a mparo ba mahlahlela a tula ditshepi go ne go se motho ya tsebang go mo thapisa ka mehla motshehare le bosiu o na le dithabeng le mabitleng a ntse a hua a ikgoba ka maje ha a bona Jesu a sa le hole a hua ka lentswe le leholo a re Moramodimo o moholoholo ke o antsha ka modimo hore o seke wa ntlhokofatsa empa Jesu a re ho ona tswa mothonyeo moya o ditshila Jesu a busa re lebitso la hao mang wa araba wa re ho yena lebitso la ka ke Legione gobane re bangata mamela temana the ba mo rapela holo gore a seke a ba leleka naheng eo mohlapi o moholo wa dikolobe o no le teng moo dihlabeng o fula bademona ba mo rapela ba re o re romela dikolobe re kene ho tsona Jesu a phakisa ba dumella ya ba moya o ditshila o kena dikolobe mme mohlapi wa mathela selomong wa itiela lewatleng e batlile e ba dikete se pedi mme tsa pipelwa lewatleng a re kwa le mahlo ke batla o rapela molaetsa wa ka ke ona bosumbona ntho ye tshajwang le ke difariki batho bona ba ya irata ntho ye tshajwang le ke difariki batho ba ya irata ntate modimo ke kopa mohau bosumbona go bua lentswe lena la hao ka matla le thuso ya moya wa halalelang ka lebitso la morena Jesu amen lebitso la morena Jesu Kriste le bobwe le ha ke ba dile ditemana tse ngata empa ke kopa ke di khutsufatse Bibele ire morena Jesu ha a tswa sekepeng ya pele ire a kgahlanyetswa ke monna ya kenweng ke mademona monna ya kenweng ke mademona a tla a matha ho Jesu jale potso ya pele ke ena wena hobaneng o matha o balia Jesu empa motho ya neng a kenwe ke mademona a ile a mathela ho Jesu potso ya ka ke ena ha isita motho ya neng a tletse ka mademona a ya ho Jesu wena ha ile mo
o balia Jesu o bile o mo balia le ha o so le ka kereke o bile o mo balia le ha o so tsere situlo ka hare kereke e bile o mo balia o so bile o le moruti o balia Jesu ya sa bale uwan ke motho ya na le mademona ebe bothata ba hao ke bofe. Taba ya bobedi o tse motho enwa ya tlang ho Jesu o ne a dula mabutleng, wena o dula hantle ka tlung, wena Modimo o sireleditse ha o mo phaphathehi, o sebetsa hantle, o ja hantle, o apara hantle ka sekgowa, o comfortable fela o balia Jesu. Problem ya hao ke efe? Baruti bahlanka ba Modimo ke kopaneng tshwarele, ke a tseba re romilwe go bolela Jesu, re romilwe go phatlalatsa Jesu. Ke kopanke ke robe thumo yaka hanyane nke ke emise metsotsonyana go bua ka Jesu, nke ke bue ka yeo ke sa rongwang gore ke bue ka yena e leng diabolosi. A ko re bua moruti makhutshwane le a tseba ba Yesu le ha ile re ka nnete ha re bue ha kalo fela ke kopa o bolela hore diabolosi Satane o sehlooho ka tsela e makatsang. Diabolosi o sehlooho e beng e lokelebe malapa, mesebetsi, mebusong, diparlamenteng, batho ba bolelwa hore ba monnine, ba arohana le yena, ba tlohe pela hae, hobane diabolosi o sehlooho ho feta ka moo re ka bolelwang. Jesu o re diabolosi ke mmolai, ke leshodu, ebile ke sera sa bophelo ba hao. Ke kopa o jwetsa hore ha o keke wa balela ho Jesu, ha o keke wa itshwarella ka Jesu, o ipeile tsietsing e makatsang. Monna yo re balang ka yena Bibele re mademona a na mo ntshitse ka tlung, a siile lelapa la hae, a siile bana ba hae, a siile metswalle ya hae. Haeba o na hiriwe a tswa mosebetsing, haeba o na le business a e siya. Bibele re o ne a dula mabitleng moo batho ba sa duleng teng. Monna yenwa o na le moo batho ba seng hona teng. Re phela mehleng ya jwalo, ho na le bana ba phela moo basadi ba hae ba sa pheleng teng. Ho na le bana ba tlontlelang batswadi ba bona, hobane ngwanenwa o phela strateng sa bokgopo, o phela
sa bolosana hona le jwalo ka monna enwa o na phela tulong leo leloko le sa pheleng ho yona, family e sa pheleng ho yona, kena ka hara malapa hona le banna ba phela moo mosadi wa hae a sa pheleng teng, monna enwa o phela bolosaneng ho se tshepahaleng, o phela boemong bo mofumadi wa hae a phelang ka dikgapa, mofumadi wa hae o lafa saika monna ka kgutla, empa monna enwa o tlamile. Ho na le basadi ba phela moo monna wa hae ha mo nyalla teng, monna wa hae ha ratile mosadi enwa o phela mona. Ho na le batho ba phelang mafatsheng a bona ba le bang, bana ba ntate enwa, bana ba hloletse ntate bona, bana ba hloletse Smile sa ntate bona, bana ba hloletse letsoho la ntate bona, jareteng e tletse jwang, ba lakatsa ka ntate a ka nka kgarafu a hlaola jarete, empa ka bomadimabe madamona monkile ke bua tjenana maputse. Ho na le bomme bao ha letsatsi le dikela o hloletse ho utlwa voice ya molekane wa hae, ho na le batswadi ha letsatsi le dikela o hloletse ho utlwa lentswe la ngwana a re mama, ho utlwa lentswe la ngwana a re ntate, empa ka bomadimabe mademona sibi metswalle bokgopo bo utswitse ngwanenwa, bo utswitse molekane hayo ka tlula o ka ntle serateng o tlamilwe, empa bosimona re eme mabutse ho tla bolela hore ho na le monna ya ratana ba tlamilweng, ho na le monna ya fodisana ba kulana. Lebitso la hae ke Jesu, lebitso la hae ke Jesu, lebitso la hae ke Jesu. Bibele re monna enwa o na tlamilwe ka diketane a di kgaola, a tlawa ka ditshepe, a di tula tsa kgaola, ya bonsa dula mabitleng ba teng batho bao malapa a lekile ka madi a dikgotse tshweu, dimadi ao a hlotse, batho ba lekile ka diropo tse tala le tse kgubedu, ba mo tlama ka tsona thekeng, ya re a tlamile ka ropo thekeng e tlo e tla mo thusa, o so ka tula a tlangwe ka ropo ha lokoloi le ha tlangwe ke ropo o ntsa tlamilwe ke sibi, ba bangata o sie metsi a rapeletseng a tshela metsi ka bating pele ya hlapa, ya ba o hlatswa mmele fela, pelo ya sala e ntse e le sila, mesamo ya hae e ntse e le sila, mekgwa ya hae e ntse e le sila. Ke leka hore bosumela ba bangata le tironko ha ya molokolla, le phafa ha ya molokolla, le ngwamangwa ha wa molokolla, empa bosumela ho na le senatla se se setikileko, ho na le monna ya nang le maqeba a mahlano, lebitso la hae ke Jesu, a ka o lokolla, a ka o fodisa, a ka o namolela, ha le bokwe lebitso la Jesu. Bibele batho ba ne ba hlotse, e ka nna ba bosumona kereke e hlotse, ha
motse ga o nna molela a go re bua moruti Makhutshwane lejwenyana yeo le beileng ka morantlo yeo le humamelang ka boLabohlano ga le a o thusa leselanyana yeo le kentseng ka sefubeng ga le a o thusa seaparo ga se a o thusa matsogo a baruti ga o thusa ke o tshwaretse molaetsa bosing bona ke o tshwaretse taba bosing bona gore ngaka ya lefu la dibi e teng lebitso la hae ke Jesu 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 Bibili itse ha Jesu a theoha re badile bontate baruti Bibili mademona ya difula diabolos mamelang hantle mademona ha bona Jesu le badile iri amorapela mademona a rapela Jesu Lesotho haeba mademona a rapela Jesu hakakana go hlokang malapa a ka rapelana go hloka bomme ba ka rapelana go hloka bontate ba ka rapelana go hloka baruti ba ka rapelana go hloka barwetsana ba ka rapelana ga le bokwe lebitso la Jesu Bibili mademona arapela mamelana ari mademona ari hu Jesu morra wa Modimo o Modimo ari Jesu ke morra wa Modimo mapitse ke kopa o jwetsa ore Jesu ke morra wa Modimo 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 Kuthi mademonana ari Jesu ya urapela skabari leleka mamela mapitse mademona asheni pa Jesu mamela mapitse esheni enzi esheni pa Jesu mamela mapitse sithatha sesheni pa Jesu mamela mapitse itokolosi esheni pa Jesu ushola esheni pa Jesu utawa esheni pa Jesu eribubuliaka Jesu ofredi bifo leka udimo umabisereshe walinivisonga Jesu mawale asa umama mawale amushola asa umama mawale mademona asa umama mawale asatani aya umama bila Jesu mawale alisatanisti aya umama mawale abuloli aya umama Haunatarina ukula finifu yeshani precious haunatarana uklamile kiin yeshani precious haunatarana ukula zona Jesu kimurena
hodima Lesotho. Jesu ke morena, Jesu ke morena, Jesu ke morena. Ye mosimana Bibileng madamona ana a rapela Jesu a re ho yena ha o re leleka moo molaetsa wa ka o re mosimana le ntho di fariki dikolobe di tshabang batho ba ya e rata madamona a re ho Jesu ha o re leleka moo mpo re romela dikolobeng sane ka ha Jesu na hlopholola motho a re tswangise ya ba madamona a tsakara motho le mosimana madamona a tswa kara maputse madamona a tswa lenyalong la hao madamona a tswa kerekeng ya hao madamona a tswa bophelong ba hao madamona a tswa kerekeng ya hao madamona a tswa kara Lesotho madamona a tswa madamona a tswa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mosimana dintho benholo diasa mosimana ke mosimana dintho tsa sona dikela diasa mosimana batho ba ya lokuwa mosimana batho ba ya lokuwa mosimana sefila sere na ukokomana turengonya lefu ohanela ntena obani Jesu obile kimela pili kimela pili kimela pili. Hallelujah. Munasaka uri mtwesa janjiri kulubi batho bona ba ya irata Jesu aromata mona ao bibile le fariki seo maybe 2,000 kenale wonana 2,000 ya di fariki madamona a tswang motho na le moo ke go baya mamana le nkutwantsanya madamona a tswang motho a le moo a kena dikolobeng tsa 2,000 esuberenakama ke re madamona a tswang motho na le moo a kena dikolobeng tsa 2,000 e ka re ka mona le nkutlwa mamela kakile ke madamona a tswang motho na le moo a kena ka wa dikolobe tsa 2,000. Ya bona gona Satan o tella mmopo wa motho makaka ya bona rona o bane ntatenwa a na tsile ha hae ya bona na motho wa motho a gobaneng o samane le batsadi ba gago ntate wa bona na gobaneng o sa tshepagale lelapa la gago mme wa bona na gobaneng ya ga o se bona ore motho a isa leditleng o ntsa o esa tšeo gobane madamona a tswa motho na le mongwe a kena le kara lefariki sa 2,000 wa bona na bone kgaisedi yaka o na le bana ba supileng ka nna ba supileng e re bua moruti makutswane wa bona na gobane motho wa motšwa ya hauso ka kerekeng o bina difela ka kerekeng o agent ya diabolosi o le ka kerekeng o lata disila o lata manyala o lata bogoto ka ntle lefatsheng o botlisa ka kerekeng lebaka ke lena madamona a 2,000 a tswa motho na le mongwe a kena dikolobeng sa 2,000. wa bona na gobane le ga o tla e fankgedi le o kuba ka o tshimotšeng wa bona na gobane lelapa le o sa
le babynyana ba re anna ba re ka ba ga ba nkile lebitso ka hara Bibele o tla phela Bibele o anna ya phelang dihele o Petrusi ya phelang dihele o Simeone ya phelang dihele wa bona hore na lebaka ke difeng lelapa leosanne o le babynyana ba o apesa dileile ba o isa kelekeng ba re ntate Moruti re tlositse ngwana rona tlhatsuong ba o hlatswa o le babynyana kajeno o bua puo tse di fula mesamo ya hao e le fula mekgwa ya hao e le fula fela o hlatsuwe o le babynyana o bona na lebaka ke difeng from one man kwatswa mademona a kenang ka hara dikolobe tse 2,000 e re bua Moruti Makutswane Bibele e re ha mademona ana a kena ka hara dikolobe monna yena o ile a jara mademona ana a tsamaya mabitleng ka mademona ana a ikgoba ka majwe ka mademona ana a furela lelapa ka mademona ana a phela mabitleng ka mademona ana empa ka sekgowa the same demons ha di kena ka hara Fariki Oh yes. same demons ha di kena ka Fariki Fariki kolobe ke ha utlwa hore nka ja ntho e le nngwe empa e ne nkeleng hona jwale ka sekgowa is not good for me kolobe ka seloya I can't live with this thing wena o phela le yona e tshwatlile lapa la hao o phela le yona e robile bokamoso ba hao o phela le yona o phedisa ka matswalo o phela le yona yo tsamaisa difeng sa lebotla o phela le yona o tsamaya monyako wa tjhankana o phela le yona yo utlontlotse o phela le yona yo senyeleditse o phela le yona yo qabantse le batswadi o phela le yona e robile lapa la hao o phela le yona yo ntshitse ka kerekeng o phela le yona yo tlositse pulpiting o phela le yona empa Fariki ka sekgowa Fariki ya mademona ka sekgowa I am fully booked Fariki ya re excuse me please Fariki mbaka ena yona tukopa tshwarelo mtse
run. Fariki. Hallelujah. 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 Suicide. We polaya. Suicide ya pili. Ni fasting. Hayaifaka theater. Hayaifaka fituna. Hayaifaka overdose ya pills. Suicide ya pili. Iyo mso kama baka. Ona ana awena uwabuela. Bibili le habatsiba. Walimtosa wajiyetsam. Mudima haudi wati. Iripaya diyetsa. Babile ba emela. Badiyetsam. Impa fariki. Fariki. Esa kenin kereki. Fariki. Fariki. Isa madimunafi. Wena madimunafi. Wanyengeleta. Ufakatu. Uhura kimadimu. Wena madimuna ufusha. Uwatwaka kireke. Uyalifati. Wena madimuna afisa. Usotabili. Usamoga tanti. Fariki ona. Hamadimuna afisa. Yari. Mansimu ya. Hakiwatu ya nape. Kiro nyansa. Banabaka. Kikeni kintu. Fariki ya. Hakiwatu mungaka. Haya samikiti veketa. Hawa tachisa nyama. Anshabiki kikeni kintu. Fariki ya. Mungaka unawataji profit unalorekisa. Hakiwatu mungaka. Alorekisa. Kikeni kintu. Wanawata nani nyalo. Ukeni kintu. Ubata unyala wana mutu. Ukeni kintu. Ubata uchana takereke. Ukeni kintu. Ubata uwamu hitu. Ukeni kintu. Fariki yari. No! Kusima kachenu. Kara stadium sama pizza. Hata pari sama so. Ori no! Ya apply na suicide. Sashaba sulu. Sari. Ngambagashwa. Kuna nukuphila nintwi. Kajenu batubali. Nikampala nilele kakireke. Kuna nukuela ntwi. Kajenu banabali mme. Ukampantuweka. Kitabana kihira kari. Kuna nukuela ntwi. Kajenu baruti bari. Mutimu sakamswarela. Mtuna akichuwezi. Kajenu bashabari. Ifintu nalifika reche nana. Mutimu kampantuwela. Fariki yona yari. Gahakili fariki che. Ena yona nto. It's not for me. Kuki maki sawa uchofela na kwezi. Nikita ujeza kirikuru fariki mjebiti ufi. Jale nikamkwate hela kiafuki. Mtua hanwe nki fariki wanawa hidele kisa. Habu suru swagachonana wanawa tewe. Weza nitoso fariki ni hane. Fariki nikita ujeza kiri ibiti. Ere bibiliaka. Yawadi fariki. Hadi ukantwena.
Yabadia Silemu Safisha Saitiela Sashwa Kaufe Saringampakashwa Kuna lupila litina Busumbona Kitonzo esawi Sibi Hasifisha uchefu Kubani bibiliri Yani ngasina sibi Wila ifasiri kalabakalaru Hachesu anisifapano Mutuma nkati bisale fasi Atibaya uchesu Isa hamutimu Abona jubisa batu uchesu Mutuma abona nto Enge nyabona kikulube Yaba mutimu ni khashola pili Ufurella Murawona Jesu Aukabututu Paranashwa kimutimu Aukabututu Parukwema kimutimu Yaba Jesu Eli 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 Lama sabakatani Muzimu waka Unkwelesi Ntate Unkwelela Ubani mujimu Hashemisibi Tukulube This is Habile Mujimu Asishwaile Mujimu Hausitadini Jesu asutlea Auharusuku Arintate Umtashefu Kina nipisi na bisumu Na udimela rusibi Salaranya ni mujimu Na bisumu Ujijiwari mujimu Kina yama Haisadiaga Na wakashe Bisumana Tukakagisa Bisumana Tukakupa Bisumana Kiaukupashe Haiva munayema Atamari Kenya Wilaya uchesu Bisumana Jesu wakiritiliaka Tena ni matriba Kimukwari Kawahunna Yanaboshi Bahatetini Baimerana Kishalimula Kimukwari Nilife Nilikisaritaba Umilana Jehova Kimukwari Bakani Sokuruwa Tirisaluna Tirisazuwa Usumana Kimunyesa wahau Kisibaka sahau Eminema kone maswa Eminema kone maswa Hakiseka siya hau Impajiru buena Yananchana utamen Yananchana yusika Tufariki dini zaihana Nawe na rusumo Ujujua ihanenwena Tufariki dini zaihana Impawe na rusumona Hawesiwe mungu Kohumu nepunu Kohumu rena Kohumu pulusi Tukupa unchusa mwana suka sifina sana Usinesa fela Siridi solaka Kajenu mlimoni Niskela kuwa Kukenya hau Nakoyaga haifisha Untole Bana wa mtu mshakia kupa msumo Rapena msumo
ya mosumo. Go na le batho ba tlamile ga o dimo batleng ke nnete, empa ntho eo e phelang ga se e phelang ke batho. Kona mahlolo bomme bontate, rapela mosumo, rapela mosumo. Moya o halelela godisa batho mosumo gore sebe se teng gomme o ka go teng le kahlolo e teng. Bula moya o halelela, bula moya o halelela. Yana sa ikemisetsa o sokolo mosumo re mo claima ka lebitso la Jesu. Bana ba Modimo ba phela ntle, bana ba Modimo ba phela ntle, bana ba Modimo ba phela ntle. Lehodimo le botse mosumo, lehodimo le botse mosumo. Hallelujah, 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 hallelujah. Mtoshwe wengine fariki batho bana ba ya ema pina ena ke tshapelo bisana ka bomao bona le bontata o kgantshitse ka le bana bosi hosane ka motlolelo, hosane ka Saturday, hosane malapeng a mantsi dikhupu hosane, batjha ba tlo bolokwa hosane, bontate le bomme ba ya bolokwa hosane, ba ya mabitleng hosane. Wena ntse phela, wena ntse phela. Modimo re phela, moya o halelela Modimo, moya o halelela Modimo. Kgaitsedi ya ka mme wa ka ntate, bosigo na wena ya reng ke batla Jesu. Modimo bona lefelo la hao, Modimo bona pelo ya hao, Modimo bona moya wa hao, ke bosigo ba hao bona. This is your night, this is your night. Dikolobe ile tsa itiela Solomon, wena o itiela matsohong a Jesu. Balanza bina pula saka sana saka pili fe kisisiena batho ba reng marana Jesu kinema tukupa ni mtema panisa musa hata mana kapili mwana mkora pe biashara gari tisi sasi wa sa gari mkora pe
Glory to God. Glory to Jesus. Ukaona usalesi. Ukaona usalesi. Ukaona usalesi. Ukaona usalesi. Ukaona usalesi. Ukaona usalesi. Kola masanga lukwamisa maso. Phamisa maso mabedi. Hobane Modimo ratile lefatshe hakalo. O bile wa le nela morao na tsetseng a inotse. Ke tlo kopa le nsane morao ka mantswe ana thapile mo le mo phamisa lentswe la hao. Re a rapela bosiung bona. A gore Modimo ya lokileng. Ke molato. Ke o sitetse. Kahlolo ya ntshwanela. Kotlo ya hao ya ntshwanela. Ke tshwanelwa ke kgalefo ya hao. Hobane ke molato. Empa ntate, ke a kopa bosiung bona. Hore ka lebaka la Morena Jesu le matitetso a hae, le maqeba a hae, le madi a hae, ke kopa tshwarelo ya ditshito tsohle tsena. Ke a inehela bosiung bona. Ke a inehela bosiung bona. O itse lentsweng la hao, mang kapa mang ya tlang ho wena o ke wa molala. Ho bolela re hona jwale ha ile mona ke tlile wa nkamohela. O itse lentsweng la hao, ha motho a dumela ka pelo ya hao hore Jesu ke morena, a bolela ka molomo wa hao hore mo tsositse bafung, o itse motho ya jwalo o tla pholosa. Ho bolela re hona jwale ha ile mona ke dumetse, ke bolela ka molomo hore Jesu o tswile bafung. Hona jwale ke pholositse, hona jwale ke pholositse. Ke a leboha ntate, ke a leboha ntate, ke a leboha ntate. Ka lebitso la Morena Jesu, ka lebitso la Morena Jesu. Ke kopa molemo a eme ka maoto a hae, ba ditseng ditulong ba eme ka maoto kaofela. Lona ba fetetseng ka pele o qeta ho rapela. Modimo o utlwa ho feta metswalle ya hao. Ke re Modimo o utlwa ho feta metswalle ya hao. O e utlwile thapelo bosiung bona. Ke tlo o fa metsotsonyana fela le wena o bule molomo wa hao. Wena o re Modimo ke a leboha, Modimo ke a leboha. Hona tswa ka makasing la bohlano lena ho sane ba mabitleng nna ntse ke phela. Modimo ke a leboha. Ke tlo kopa putso yohle ba ditulong morao mona, morao mona ba setseng kaofela. Ke re phamise mantswe a rona mo le mong re ke re rapele. Rona ba setseng moo ba ditulong mona rapela bana ba fetetseng ka pele, rona ba fetetseng ka pele. Le ba ha Modimo mamela mona rona bana ba banyane ke a metse Morena Jesu ke mo di 13 empa le bosiung bona Jesu ntse le morena. Ha ona taba le mo di kae Jesu o pholositse bosiung bona, Jesu o tshwaretse bosiung bona. Ke go ba mo le mo a ke re rapele jwale bo mmadi bo ntate ba fanga wa Modimo a ke re rapele
sena mona bakamora molemo ba disama sawanona a ke re rapele mosimona a ke re rapele mosimona ya molemo bula molemo wa hao ba misale msila hao a ke re rapele mutumo ya halalelana mutumo ya lehotimona isale hotimo ke tulone ya hao bale lefase ke bonamelo ba motu wa hao mosimona talibisela Jesu berapela setšhaba sena mosimona talibisela Jesu berapela bonna bana berapela bontate bana berapela batšhabana berapela bana bana gore ba tshware moya o halalelana ba lokile moya o halalelana ba fodise moya o halalelana o ise lentswe la hao e tla tseba nnete nnete e tla re lokolla mosimona nnete eo a re lokolotse maphelo ao a re lokolotse re a leboga re a glorisa re a o phalisa o isa re o phalisa o tla hulela batho wena mosimona ntate re bea maphetse letsong la hao re bea diribe letsong la hao re bea setšhaba sena letsong la hao ba pholise ba fodise ba halalese ba fe maatla ka lebitso la Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Selempelule bahamtu, selempelule bahamtu, selempelule bahamtu.